The copperhead rattlesnake has a very fast movement and can strike in the long distance. Okay, now we fight with our new snake handler, so we'll close match. และนี่เป็นงูทางมะพร้าวนะครับเขาเป็นงูที่เคลื่อนที่เร็วและฉกไวนะครับแล้วเจอกับเจ้าหน้าที่ใหม่ของเราด้วยโหมดคู่นี้สนุกแน่มากเรียบร้อยโดนไปก่อนดอกแรกเจ็บโอ้โห Oh, that's good. Okay. Good. Yeah. Oh. Okay, that's good. The copperhead rattlesnakes, okay, found in the lowland area, and it is a very good rat and mice hunter too. So it's also important to the ecological system. But it also faces the same problem that its population decreasing because of the same reason. People eat them, exploitation, and destroy its habitation. So it is one of our protected animals. But the common name of these snakes will cause misunderstanding to some venomous. But in fact, copperhead rattlesnake is non-venomous, so that bite will not kill our snake handler. But anyway, that's her. งูทางมะพร้าวนะครับเป็นงูที่อาศัยตามที่รับลูกจับหนูเก่งไม่แพ้งูสิงครับนะและงูชนิดนี้กำลังมีจำนวนลดลงจากปัญหาเดียวกันคือถูกจับกินส่งออกและทำลายถิ่นที่อยู่อาศัยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งในสัตว์ป่าคุ้มครองในบ้านเรานะครับชื่อท้องถิ่นของเขาทำให้คิดว่ามันเป็นงูพิษแต่จริงๆทางมะพร้าวไม่มีพิษนะครับเพราะฉะนั้นโดนกัดตะกี้ไม่ตายแต่เจ็บนะครับเลือดออกแล้วนะครับไปล้างแผลกันดีกว่าโอเค take care the wound thank you โดนกัดโอเค